Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункт реконструкцигонд ӕрцӕудзӕн. Президент Гаглойты Алан кусӕгон ӕмбырд ауагъта паддзахадон арӕныл. Фыццаг хатт республикӕйы уагъд ӕрцыд Бӕгӕныйы бӕрӕгбон. Ӕрыгон адӕмы хсӕн фӕткхалӕн цаутӕ ма руадзыны тыххӕй горӕты мидхъуыддӕгты хайад профилактикон мадзӕлттӕ уадзы скъолаты. Президент Гаглойты Алан уыд Хуссар Ирыстойнаг-уӕрӕсейаг арӕныл ӕввахс рӕстӕджы Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты райдайдзысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн радзырдтой реконструкцийы этапты тыххӕй ӕмӕ проект цы рӕстӕгмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн, уыдӕттыл. Уадзӕн пункты территорийыл уагъд ӕрцыд кусӕгон ӕмбырд. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕн Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункт реконструкцигонд ӕрцӕудзӕн 2026 азмӕ. Президент Гаглойты Алан абоны Зӕрӕмӕджы уадзӕн пунктмӕ бынаты федта ӕввахс рӕстӕджы реконструкцигӕнӕн куысттӕ кӕм цӕудзысты, уый. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн бӕстонӕй ӕрдзырдтой арӕзтадон куыстыты ӕмгъуыдтыл. Уадзӕн пункты территорийыл ма уагъд ӕрцыд кусӕгон ӕмбырд. Мы сегодня собрались на пункте пропуска Нижний Зарамаг по обращению президента Южной Осетии Ивана Гаглоева на имя председателя правительства Российской Федерации. Было поручено Минтрансу России и поддержано министром транспорта Российской Федерации Виталием Геннадьевичем Савельевым. И мы изыскали дополнительные бюджетные средства на реализацию проекта под названием «Реконструкция пункта пропуска». Благодаря совместной работе с Южной Осетией сегодня эти деньги предусмотрены в бюджете. Кокойты Михаил ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕзтадон схемӕ ӕмӕ концепцисты цӕттӕ дзурынц ӕппӕт контролгӕнӕг органтӕ дӕр. Заходим в экспертизу в конце текущего года, в следующем году, в начале, в первом квартале мы должны получить положительное заключение. Вижу все основания полагать, что с такой задачей мы справимся. И уже в следующем году мы начинаем строить пункт пропуска. Уый ма йӕ хъусдард аздӕхта цӕхъотаджы цуавӕртӕ сӕвзӕрд уыдонмӕ дӕр. Условия здесь непростые. Надо отметить, что пункт пропуска будет реконструироваться в тех пределах, которые мы сегодня наблюдаем. Будет еще добавлена территория, отсыпка порядка 800 тысяч кубов. Здесь только отсыпать придется, это порядка 700 тысяч, это у нас балласт, и все остальное это иные инертные материалы. Это большой объем работ, который нам предстоит сделать. Мы научились реализовывать проекты в рамках действующего предприятия, когда пункт пропуска функционирует, там мы проводим реконструкцию. И с этой задачей мы тоже справимся. Мы нашли техническое решение, которое позволит нам не снизить пропускную способность. Это что касается реконструкции. Кокайты Михаил мӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, транспорты министрадӕн раздӕр хӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй ацӕуой уадзӕн пунктмӕ бынаты феной, цы хамал ӕмӕ хӕсуавӕртӕ ис реконструкцийы рӕстӕджы саразынӕн. Кроме того, по обращению президента Южной Осетии Ивана Эдуардовича Гаглоева на Совбез мы провели ряд совещаний и получили поручение выехать на пункт пропуска для того, чтобы посмотреть, какие условия дополнительно можно было бы создать здесь на период проведения реконструкции, потому что статистика говорит о том, что в определенные периоды здесь бывают скопления транспорта, а именно скопление легкового транспорта. Здесь большой объем, ну, большой объем, большое количество машин проезжает через указанный пункт пропуска. Это в среднем более 1500 машин, из них 1400 машин это легковые. Это более 5000 людей ежедневно пересекают указанный участок государственной границы. И наша задача сделать так, чтобы эти условия были созданы. Ряд поручений мы уже сегодня дали, согласовали с пограничной службой, таможенной службой. Нам предстоит дооборудовать полосы грузового сообщения для того, чтобы они могли пропускать не только грузовые транспортные средства, но и легковые транспортные средства. Мы создаем дополнительные бытовые условия для населения, чтобы они могли свои бытовые потребности реализовать в пределах пункта пропуска, на подъезде к пунктам пропуска. Тоже непростая задача, но она будет реализована. Мы соответствующие лимиты заложим на реализацию этой задачи. Архайынц уадзӕн пункты бынӕттӕ фӕфылдӕр кӕныныл ӕмӕ дзы уый фӕстӕ боны мидӕг хиздзӕн 400 машинӕйы онгӕй фылдӕр. Я думаю, что к концу текущего года результаты мы официально доложим, и уже население почувствует, что дополнительно мы сможем пропускать энное количество машин. Мы согласовали тоже предварительную цифру. Я думаю, что до 400 легковых машин дополнительно мы сможем пропускать через указанный пункт пропуска, если все задачи будут реализованы. Гаглойты Алан фембӕлды рӕстӕджы банысан кодта, уадзӕн пунктыл хизын ныридӕгӕн кӕй у дыууӕ Ирыстоны цӕрджыты актуалондӕр проблемӕтӕй сӕ иу. При встрече с министром транспорта Российской Федерации Савельевым и в ходе встречи с Дмитрием Анатольевичем Медведевым, с Рашидом Гумаровичем Нургалиевым, они приняли нашу информацию, пошли навстречу. И сегодня у нас есть возможность встретиться и вместе выработать совместные предложения по улучшению пересечения пункта пропуска Нижний Зарамаг. Объем работ, конечно, очень серьезный. Южная Осетия готова подключиться со своей стороны к этой работе и к реконструкции, и то, что до реконструкции планируется, если с нашей стороны понадобится какое-либо содействие, мы тоже, конечно, готовы. Вместе с вами обязаны создавать условия, причем в сегодняшней непростой ситуации. Президент ма йӕ хъусдард аздӕхта ахӕм хабармӕ, зӕгъгӕ, иуӕй-иу политикон тыхтӕ пайда кӕнынц уадзӕн пункты алыварс сӕвзӕргӕ уавӕрӕй, ӕгӕрыстӕмӕй паддзахадӕн йӕхи мидӕг дӕр. Есть определенные товарищи, политические силы и с южной стороны, и, наверное, внутри у нас в государствах, которые любой вопрос политизируют и делают из простой проблемы политику. Поэтому сегодня дискредитировать Российскую Федерацию и Южную Осетию и межгосударственные отношения мы не имеем права допускать. Я хочу выразить огромную благодарность и руководству России, и всем коллегам, которые сегодня присутствуют. И будем ждать, наверное, конкретных результатов. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, машинӕтӕн цы хицӕн хӕххытӕ ис, уыдонӕн сӕ ифтонгад ӕмбӕлон ӕркӕнын хъӕуы азы кӕронмӕ, уый фӕрогдӕр кӕндзӕн уадзӕн пунктыл хизыны уавӕртӕ, цалынмӕ цалцӕг кӕнынмӕ ӕрӕвналой адӕмӕн. Надо отметить, что это очень правильный подход и правильное решение, то, что мы не будем мешать пересечению государственной границы и открывать, сооружать вот новые полосы. Потом, как я понял, значит, движение переключим на новые полосы и начнется реконструкция, второй этап. Или вот. Именно так, да. Это будет, конечно, и для жителей Южной Осетии, Северной, для гостей намного удобнее, если бы мы как-нибудь загрузили вот эти полосы тоже. Уымӕй уӕлдай ма президент банысан кодта, уадзӕн пункты бирӕ машинӕтӕ кӕй ӕрӕмбырд вӕййы, уый кӕй у адӕймаджы бӕрнондзинады аххосаг дӕр. Здесь я попросил тоже с пониманием подойти, дать соответствующие указания, чтобы... Ну, мы все люди, мы с пониманием к этому тоже относимся. Я полностью согласен, когда нет скопления, просто чтобы все стояли на улице, тоже, конечно, никто об этом не говорит. Но нагрузку, конечно, понимаем. То, что в 6 раз практически они перевыполняют свой план и те мощности, которые предполагает пункт пропуска. Здесь мы с полным пониманием относимся. Но вместе с тем, этот фактор тоже я бы просил учитывать. Транспорты министрады минӕвар ма банысан кодта, зӕгъгӕ, реконструкци кӕныны куыстытӕ нӕ бандавдзысты Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты архайдыл. Все, что мы озвучили касаемо переоборудования, это все задачи этого года. Мы должны в этом году увеличить пропускную способность, чтобы не дожидаться конца реконструкции, а снять напряжение уже сейчас. Вот этих пробок. И отдельное спасибо здесь Алану Эдуардовичу, потому что под его личным контролем он в постоянном контакте с российской стороной касаемо этого пункта пропуска. В принципе, если никого не удивлю, если я признаюсь в том, что это его личная инициатива, чтобы пункт пропуска пропускал столько, сколько необходимо населению Южной Осетии, российской стороны, туристам, гражданам, которые хотят увидеть красоты Южной Осетии и наоборот. Здесь мы, конечно же, хотим выразить огромную благодарность правительству Российской Федерации, Министерству транспорта, Совету Безопасности, всему руководству за понимание и поддержку. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн уадзӕн пунктыл хизын у ахсджиаг. Дӕргъвӕтин азты адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уавӕр хуыздӕрырдӕм кӕд фӕивдзӕн, уымӕй, загъта Гаглойты Алан. Коцты Зӕринӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Абон Цхинвалы фыццаг хатт уагъд ӕрцыд бӕгӕныйы бӕрӕгбон. Фестивальмӕ ӕрӕмбырд сты республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ. Уыдонӕн фадат уыд ацы нозтӕй цалдӕр хуызы фенынӕн. Бӕгӕны фӕхӕрд цыд нырыккон технологитӕм гӕсгӕ. Цытджын церемонийы хайад райстой республикӕйы къухдариуӕгад дӕр. Бӕгӕныйы бӕрӕгбон Октоберфест фыццаг хатт уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Винченцойы хӕрӕндоны. Фестиваль бӕрзонд хъилаг бӕгӕны фыцӕн заводы проекты фӕлгӕтты. Мадзалмӕ ӕрбацыд бынӕттон продукцийӕн чи аргъ кӕны, ахӕм гоймӕгтӕ. Кадджын уазджыты хсӕн уыд паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Президент раарфӕ кодта заводы къухдариӕгадӕн сӕ продукцийы ӕнтыстытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахад алыхатт дӕр лӕудзӕн нӕ бӕстӕйы экономикӕйӕн пайдайаг проектты фарсмӕ. Цӕмӕй ацы бӕрӕгбонмӕ ӕрбахӕццӕ уый тыххӕй тынг стыр фыдӕбон ӕрцыдис. Сӕ фӕрӕстӕджы фӕхарз кодтой, фӕлӕ бон куыд уынӕм ӕмӕ куыд рабӕрӕг ис, афтӕмӕй сын зӕгъӕлы нӕ фесты. Фӕнды мӕ дарддӕр дӕр сын цӕмӕй ӕнтыстытӕ уа, сӕ хъуыддаг размӕ цӕуа ӕмӕ хицауадӕй хицауадыл баст чи у, уый та хицауад дарддӕр дӕр уӕ фарсмӕ лӕуджен. Республикӕйы иу хуымӕтӕг адӕймагӕн дӕр куысты бынат саразын у стыр хъуыддаг. Сымах иу бынат нӕ, фӕлӕ бирӕ куысты бынӕттӕ сарӕзтат, гыццыл мыстӕ уӕм нӕй, ӕмӕ дарддӕр дӕр размӕ цӕут, зонын ӕй, цы фӕндтӕ мӕм хъуыдытӕ ис фидӕнмӕ дӕр, уым дӕр хицауад кӕм бахъӕуы, фарсмӕ балӕууын, уым балӕуджыстӕм. Президентӕн фенын кодтой бӕгӕныфыцӕн заводы цы бӕгӕныйы хуызтӕ ис ӕмӕ йын радзырдтой, цы технологимӕ гӕсгӕ сӕ уадзынц, уый. Зӕгъӕн ис, куыстуат нырма ныр рахызт ӕхсӕнадон базармӕ. Продукци фыццаг экспорт уагъд ӕрцыд ацы азы райдианы ӕмӕ бирӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыд. Уымӕй дарддӕр ма продукцийы вӕрд ӕрцыд хорз ном кӕмӕн ис, ахӕм ӕхсӕнадон фестивальтӕ, уыдон нымӕцы Продэкспо дӕр. При содействии Министерства экономического развития реализуется проект, реализовался высокогорная кельтская пивоварня в поселке Ленингор. И вот в 2023 году мы начали экспортировать продукцию на российский рынок. Ну и для популяризации, для развития и создания бренда этот праздник является частью вот этого программы маркетинговой. Ну, как вы видите, мы все полны оптимизма и уверены, что пиво из Южной Осетии займет свое достойное место на международной арене. Бӕрзонд хъелаг бӕгӕныфыцӕн заводы бӕгӕны хицӕн кӕны уымӕй, ӕмӕ арӕзт цӕуы хуымӕтӕг донӕй нӕ, фӕлӕ сыгъдӕг хӕххон донӕй. Уымӕй дарддӕр ма йӕ аразынц иууыл хуыздӕр хомагӕй ног технологи ӕмӕ профессионалон кусджыты къорды скондӕй. Сӕйраджыдӕр уый дӕтты ленингойраг бӕгӕныйӕн диссаджы хуыз ӕмӕ ад. Классическая технология есть у нас и, конечно, крафтовое пиво. Крафтовое пиво мы пока не предоставляем на широкий круг дегустации. Но, надеемся, все будет впереди. Мы представили на данном стенде сорта нашего сырья. Это солод и хмель. Это основополагающие пивоварни. И сорта наши можно попробовать. Бӕгӕныйы фестивалы равӕрдтой алыхуызон продукци, уазджытӕн фадат уыд алкӕцыйы дӕр адӕй фенынӕн. Ирыстон экспорт ӕмӕ Аланова ныридӕгӕн зындгонд сты бӕгӕны уарзджытӕн. Ля Бланш, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ ног бӕгӕныйӕн та уазджытӕ скодтой стыр аргъ. Очень-очень достойное пиво. Мне я оценил бланш, который Чермен приготовил. Это изюминка пивоварни. Очень достойная, мягкая, питкая. Мне понравилось. А вы первый раз пробуете? Да, первый раз. Я люблю бланши немецкие. И вот этот бланш, он никоим образом не уступает. А вот я бы сказал, вот эта аутентичная изюминка этого напитка, она, я считаю, выведет это пиво на мировой уровень. Потому что я считаю, на данный момент, это лучшее пиво, которое я всегда пью и буду пить. Фестивалы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд концерт дӕр уазджыты раз арӕхстдзинад равдыстой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны артисттӕ. Ныр дын куы зӕгъон, ма бауарзын дӕр Ма мын бауадз, тызмӕг сарӕзта мӕ зӕрдӕ ӕппарын. Уазджыты хсӕн уагъд ӕрцыд лотерея дӕр фадат дзы уыд алыхуызон призтӕ рамбулынӕн. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕнд кӕнынц фестиваль ӕрвылаз дӕр уадзын. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Горӕты мидхъуыддӕгты хайад профилактикон мадзӕлттӕ уадзы ахуырдзаутимӕ. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы рӕзгӕ фӕлтӕримӕ профилактикон беседӕтӕ уадзынмӕ. Ацы мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц, цӕмӕй ӕрыгон фӕсивӕды бахизой фӕткхалӕн цаутӕй. Горӕты мидхъуыддӕгты хайады кусджытӕ сӕ иудадзыгон куысты ӕмӕ ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад хъахъхъӕныны фӕлгӕтты активонӕй кусынц сывӕллӕтты хсӕн фӕткхалӕн профилактикон мадзӕлттӕ уадзыны хъуыддагыл. Ахӕм эффективон методӕй сӕ иу у хистӕр кары ахуырдзаутимӕ беседӕтӕ уадзын. Инспекцией по делам несовершеннолетних Управления внутренних дел города Цхинвал проводятся профилактические мероприятия в учебных заведениях города. В целом это профилактика правонарушений среди несовершеннолетних. Значит, мы разъясняем подросткам, как они должны себя вести в общественных местах, в учебных заведениях, разъясняем пагубное влияние там всяких алкогольных напитков, спиртосодержащей продукции, употребления электронных сигарет. В общем, все, что может им нанести вред их здоровью. Арӕх скъолатӕм кӕй бацӕуынц, уымӕ гӕсгӕ сын сывӕллӕттимӕ дӕр сывзӕрд хорз ӕмӕ ӕууӕнчы ӕмахастытӕ. Ацы беседӕты сӕйраг нысан у фыдракӕндтӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ царды раст фӕндагыл ӕфтауын. Семья по-другому влияет на мировоззрение ребенка, потому что в первую очередь воспитание ребенок получает в семье. Мы сейчас к этим беседам привлекаем наших уважаемых тренеров, и я вам скажу, что подростки очень ценят вот своих именно наставников по спорту. Мидхъуыддӕгты хайады кусджытӕ сын радзурынц фӕдракӕндты алы хуызтыл, кӕцытыл гӕнӕн ис мӕ скъоладзаутӕ ӕмбӕлой се рвылбонон царды. Бацамонынц сын, куыд сӕ аиварс кӕнын хъӕуы, уыдӕттӕ. Афтӕ ма ӕруынаффӕ кӕнынц скъоладзауты хсӕн алыхуызон проблемон уавӕртӕй рахизыныл. Гӕззаты Елена, Медойты Ринат, информацион рауагъдабон. Мариинаг театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Гергиты Валерийы инициативӕмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы поэмӕ Фатимӕ-мӕ гӕсгӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн балетон спектаклы премьерӕ. Ирон балет дыууӕ архайдӕй ӕвдыст цӕудзӕн оперӕ ӕмӕ балеты театры октябры мӕйы. Спектаклы аивадон фӕлгонц ӕмбырд кодта Хуссар Ирыстоны драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан. Балеты хореографион структурӕ ӕмӕ ма уый ӕмрӕстӕджы техникон ӕмӕ композицион хӕйттӕ ӕвӕрдзӕн филиалы сӕйраг балетмейстер Суанты Валери. Балеты музыкӕ у зындгонд ирон композитор дзӕнӕттаг Плиты Жаннӕйы фыст. Сыххӕстӕ кӕндзысты Мариинаг театры симфоникон оркестры музыканттӕ Ӕлбегаты Георгийы къухдариуӕгадӕй. Ну, постановка этого балета примечательна тем, что Жанна Плиева на либретто Анатолия Михайловича Заревича по поэме «Фатима», она сделала очень интересную музыку. И эту музыку никто не исполнял до сей поры. Это проект, который инициировал сам Валерий Бесавич. Он мне позвонил, попросил, чтобы я принял участие в постановке этого спектакля. Я согласился с радостью. Балет будет показан во Владикавказе. И потом собираемся его привезти в Южную Осетию тоже. Балет будет показан в Мариинском театре в Санкт-Петербурге и в Москве, как сказал Валерий, Валерий Абисалович. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн чиныг бауарзын кӕнын ӕмӕ чиныгкӕсджыты нымӕц фӕфылдӕр кӕныны нысанӕн сывӕллӕтты республикон библиотекӕйы уагъд фӕцӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Уыдон нымӕцы зындгонд гоймӕгты изӕртӕ, национ бӕрӕгбонтӕ, конкурстӕ ӕмӕ викторинӕтӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Гойты Аннӕйы репортажы. Цӕмӕй ног зонындзинӕдтӕ ӕмӕ уӕлӕмхас информаци райсай, уый тыххӕй адӕм спайда кӕнынц алыхуызон ратӕдзӕнтӕй. Фӕлӕ адӕймаджы царды чиныгуӕттӕ рахсы уӕлдай хицӕн бынат. Абоны бон чиныгдӕттӕ нӕ сафынц сӕ актуалондзинад, уымӕн ӕмӕ дзы ис бирӕ чиныгкӕсджытӕ, уыдоны нымӕцы рӕзгӕ фӕлтӕр. Библиотекӕ у дунеон цымыдисон ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъуаг историон документты хъахъхъӕнӕн бынат дӕр. Сывӕллӕтты республикон библиотекӕйы директор Джиоты Алайы ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕ иууыл фылдӕр чингуытӕ фӕкӕсынц сӕрдыгон улӕфтыты рӕстӕджыты. У нас за лето, вот сейчас было более 2000, вот за лето, 2000 читателей у нас было. Вы да, представляете, какое-то количество. У нас бывало так, что ну, постоянно у нас были читатели. С каждым годом у нас количество увеличивается. Вот после войны и в 90-х годах очень плохо ходили дети, очень плохо. А вот последние годы, да, дети повернулись в школе, книги. Так что дети повернулись к учебе и с удовольствием читают, с удовольствием. Сывӕллӕтты библиотекӕйы кусджытӕ сывӕллӕтты хайадисты алыхуызон мадзӕлттӕ ӕмӕ равдыстытӕ бацӕттӕ кӕнынц паддзахадон ӕмӕ адӕмон бӕрӕгбӕттӕм, афтӕ ма зынгӕ гоймӕгтыл дӕр. Мы включаем в эти мероприятия детей второй школы, детей разных школ. И они у нас И танцуют, и пляшут. А в этом году у нас еще осталось мероприятие. Это, значит, люди Артека. Это люди, которые в свое время были в Артеке. Это наши знаменитости в городе, да? И дети, которые были в этом году в Артеке, они отдохнули. И с такими они эти эмоциями приехали, такими воспоминаниями, да, что мы не можем это пропустить. И мы хотим сделать им встречу. Люди Артека, прошлое и настоящее. Джиоты Алан ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй библиотекӕйы фонд рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕхъӕздыгдӕр вӕййы, фӕлӕ сын фӕстаг рӕстӕджы ирон ӕвзагыл чингуытӕ нӕ фаг кӕны. Книги мы хотим, книги, больше мы ничего не хотим, потому что без книги библиотеки нет. Гайты Аннӕ, Битеты Алим, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 5. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 4. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 4. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 6. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 7. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.